haina hai lamsongo joto kokboro hamjama naitone runa so hello dolok tini khoroksa takhuni bagai bidi toi bhekanarok naitone bidi paya sangke botamo saka khranati bini khuktei ang hamjakha hangke rina bai cholai tongo hangke o rina hangke te masa selabai kifili thangkha achalani mangke bishal debona bongni yangni ang hangke yang odipur phasingni hangke aburi hangke yang roi sabari digingni rina debona ani love story khnai naidi ang tabuk sanai ani love story hangke ang bai cholai tongto tei te masa selabai kifilkha bo rewaisa ano kol khaikha bo hampo nang tamo khai nai hingke ang saka kono khaya bole haino tongo hingke amaterole ni songo ano songo bo rena kol khai hingke kol khai samale ang sungkha bono rena no sungkha mono nang tamo khai nai kono khaya ni sabo hingke ang bo sungkha amaterole amatero noko ni sako amatero bai kok kisa sai de mano samaya ta ujora kere ni sao tabo hingke tam jora kere ba age hingke kok samao age hingke bini amatero bai basui bai dara bai kok masao tabo khe masaliya tabo kisa phano thaisa phano se masaliya tabo da kon ke nang o buri bai je koi bochor dore hamjakha sadi angke 2 bosor kakha a buri bai 2 বছর কাখা hingke nang o buri bai jeta o buroi hingke nono hekeba nono khebe thangkana asong ara ate kalai khata ano kibe tilang khata bo te masa sela bai marak sela phung a marak sela bai thang khata bo hingke nang tabo je nono o buroi nono je dukaroi kilang mane o buroi nang bono tama kesar nama song buroi no ang to kono masa na klek ya bo te wasa kipna naito tang khe hingke o buroi ne mangke saidin manu a buroi ni mangke saimano a buroi mangke rina debonma nino mangke ba bikal debonma ikel tik deborma bai bukuk su irina deborma boro relason sibo tongmani tangkai mahake breakup on nekha te waisa khane ke nang ojeni ne hamjak mana te waisa ke phil manna musung sati ang to kok ta sana musukja kok sana musukja phano bo se phayangke a buri se kok seyangke ang waisa kol khaimani rina nang tabuk tamo khai bo sawo kono khaya bole ang bai kok de samano ni singmale saimiya tabuk jora kere ni sawo hingke ang tamni jora kere ba tabuk khe ni singmale ani chila thik ong bai kha ani ama babu nai bai kha an bagai sala thik khai kha ni sawo tabuk khe mate hai mangta ani bakhana tam sebai hima aseng ani no sali ang kha ni sawo hingke nini sajagang amada hingke bini dara sagate bini ama babu bo sajago bebang no sabayo sajabayo ano hingke tangge uma hake ongna nangkha sagate bono to saimiya ang baike tamone mote hai ongkha ang to saimiya bole a burai se te masa sla naithok nogai thangkata ano kebi ang te waisa kifil namsu a burai bai kok sana musuk jago please te waisa phaiga de mono rina nang sara tongi maya ang nang nuya ke bakha tong maya nang nuya ke mairo jana phaya please phaiga de mono kori hama ba kori jora hingke tini sabutsa thaka tako khoroksa buri bai breakup on thangjaka tamni hama bo khoroksa buri ne sajaga tonga bin ama babu hingke bo bebang na sajaga tongmani gaham ke tongmani hingke khlai thangka tamni hamba norok khneman kana takhono khoptei tamni thangka hingke abo bahanang video comment khasari te video saja khe like khadi te norok ni bukhane kono share khana mojang khe display na batongo hingke gai amsana hambai jotono।